Potraktuję go z karata. A i ty mnie będzie nagrywał, tak? Ja ci tu kurwa teraz dam. Ja cię kurwa nagram. Patrz. Jeb go ty. Pa, zapierdala Beduin kurwa z workiem. Kurwa. Mateuszku, to tak ciężko. Nie, ale papa na co? Tyk. Manfred, ty jesteś pojebany, ty się przedźwigasz. Kurwa. Kurwa mać, ty kurwa zgredził. Majtki mam już. Oj, oj, oj. To trzeba zmienić pieluszkę. Dzień dobry. Ona nie ma Wacka. Kurwa, chcesz mieć chuju pozamiatane? A pierdolę, zresztą twoja sprawa, kurwa. A co zje, to za zje.